Mae wedi bod yn wythnos wych, wythnos llwyddiannus I nifer fawr o greaduried a'i teuluodd ar rhainau sydd yn cynhyrchu ac yn magu yma yn y sioe frenhinol. Blwyddyn arbennig 2016 ac fel yr arfer yma ar Brynhawn Ddiddiau, yn y prif gylch o flaen yr eisteddle, mae yna gyfle I bawb fan hyn I weld rheini sydd wedi dod i'r brig ym mhob un o'r adrannau. Y ni'n gweld ar hyn o bryd y gwartheg, ond mae yna bob math o adrannau yma. Mae'r gwartheg yn cael ei cynrychioli, y defed, y geifr, y moch. Fe ddaw'r ceffylau yn y man, dwi'n ni gweld nhw yn paratoi ac yn aros yn y cefndir. A dyma mewn ffordd yw penllanw yr wythnos. Y ni yma wedi bod ar S4C yn darlledu o'r maes yn dod a'r goreion o bob un o'r adrannau ar eich cyfer chi adre. A dyma ni, mae yna gyfle I bobl falle sydd ddim wedi gallu dod yma i'r sioe a hefyd ddim wedi gallu mynd i'r siediau gwahanol I weld yr anifeiliaid yn eu gogoniant. Dyma lle mae'r cyfle I chi gael I gweld nhw ar eu gorau. Dai Jones wrth gwrs wedi bod yn brysur iawn yn cadw golwg ar y gwartheg, ar gwahanol gystadlaethau, ar pencampwriaethau fyny. Lan gyda'r gwartheg. Wedyn ni Catrin Haf Jones wedi bod yn cadw golwg yn y shed ddefed. Ac chwarae teg iddyn nhw wedi bod yn cadw'n saff iawn achos mae wedi bod yn braf iawn yma yn Llanelwedd ac mae'n agored iawn mewn ambell I fan pan I chi yn darlledu o'r cylchoedd. Ac Iowan Doyle wedi bod yn hynod o brysur mewn sawl gwahanol man wedi bod yn cadw cwmni ac yn cadw golwg ar y geifr. Hefyd wedi bod yn edrych ar y peiriannau ac hefyd yn edrych ar y cneifio. Ac Euron Pew a Galin Elidir wedi bod yn sylwebu yn gyson ar y cneifio. Dyna chi gystadleuaeth dwym sydd wedi bod lan yn yr ardal honno hefyd. O'n i'n gweld hefyd ar ddechrau'n rhaglen ni hefyd, dechrau'n darllediad ni ben bore I ni wedi bod yn darlledu o 9 o'r gloch y bore nes 5 o'r gloch yn y Prynhawn bob dydd yma o ddydd Llun I ddydd Iau. Ac fe fuodd Iowan Doyle yn siarad gyda aelodau o'r clybiau ffermwyr ifanc. Y ffermwyr ifanc wrth gwrs wedi bod yn hynod o brysur drwy'r wythnos. Mae calendar nhw yn hynod o llawn drwy'r flwyddyn ond yma yn gallu arddangos I talent yn ystod yr wythnos. Pencampwriaethau y tynnu rhaff wedi bod yn denu y torfeidd. Ac mae yna wrth gwrs ben cadlus gyda nhw fan hyn ar faes y sioe. Ac yn lwyfan i'r gwaith gwych maen nhw yn ei gwneud. Ych chi'n gweld golygfa arbennig o'ch blaenau chi fan hyn. Ac yn dod mewn i'r prif gylch nawr mae'r ceffylau yn olwg cyfarwydd iawn I ni fan hyn yn y prif gylch dyma lle mae'r cystadlaethau a'r pencampwriaethau. Dyna chi, prif bencampwr y ceffylau yma eleni o'n blaenau ni fan hyn. Enillydd, prif bencampwriaeth, sef Gryngallt Page 2. Wedi bod yn carlamu o'n blaenau ni fan hyn yn yr eisteddle, wedi bod yn rhoi sioe wych wrth ddod i'r brig. A dyna I oedd yn ffefrynnau I, a dweud y gwir. Ych chi'n gweld, yn olwg cyfarwydd iawn, Sheepwash Derbyshire's Eventide. Dyna chi y ceffyl gwef, ddath i'r brig, pencampwr, y pencampwriaeth mewn llaw. Ac yn olwg hyfryd, o'n i'n clywed gyne fach bod y ceffylau gwef ddim wedi bod mor boblogedd yn ystod y blynyddau diwetha. Wi'n cofio pan o'n i'n dod yma yn ifancach mi oedd yna lot fawr o fynd ar y ceffylau gwedd ond wedi gwanhau ac wedi lleihau mewn nifer yn y cystadlaethau i'r ceffylau gwedd ond efallai wrth weld Sheepwash Derbyshire's Eventide fyna yn ennill pencampwriaeth mewn llaw yn dod i'r brig falle welwn ni tipyn o fynd ar y bryd yma. Mae yn olygfa, mae yna rhyw fath o dristwch hefyd yma ar Brynhawn Ddiddiau yn dros. Mae yna rhyw fath o hireth yn dechrau dod mewn
wrth i'r sioe ddod i'w therfyn. Ac yn tynnu deigryn i'r llygad, mae'n siŵr pan ych chi'n gweld y pencampwyr yma i gyd yn dod at ei gilydd yn y prif gylch. Mae, wrth gwrs, yn gyfle hefyd i'r adrannau i gyd i ddod at ei gilydd. Maen nhw wrth reswm ar wahân. Y sioe wedi threfnu yn anhygol yn dos mana. Mae yna ardal i bob un anifel, i bob teip o anifel yma yn y sioe, ond yma'r Brynhawn Ddyddiau, i ni yn cael gweld yr anifeiliaid i gyd yn dod at ei gilydd a'r perchnogion a'r heini sydd yn cynhyrchu ac yn magu ac yn bridio ac yn dangos mewn ffordd i gyd yn cael cymerydwyo i gilydd. Mae rhaid ni gofio hefyd yma yn y prif gylch yn ogystal â'r cystadlu, mae yna arddangosfeydd wedi bod yn diddannu'r dorf. Lot fawr o gefnogaeth i'r Cossacks. Rheini ohonoch chi sydd wedi bod yn gwylio adre ac yn gwylio yma yn yr Eisteddle. Rheini sydd yn wyllt ac yn fewr iawn yn neidio o un ochr y ceffyl i'r llall. Y Cossacks o ryw craim yn dangos bod nhw'n dipyn o athletwyr yn y cyfrwy. Mae'r ffefryn meirion yma gyda'r cwacfac wedi bod yma yn ddyddiol. Chwarae teg iddo fe yn cefnogi'r sioe ers blynydde. Felly dyna ni golygfa wych fan hyn yn yr Eisteddle ac yn y prif gylch yn dod â sioe 2016 yma yn Llanelwedd i ben.